шайх, ахь суна хьехар дара, дас шен йоӀе ма-дарра. Дуьненахь а, эхартахь а бусулба зудчух хьакхалуш долу хӀуманаш билгал долуш. Вай бусулба динехь лаккхара меттиг ю вай бусулба йижаршна. АллахӀа аьлла: баккъалла бусулба стегарий а, бусулба зударий а, мукъама стегарий а, мукъама зударий а. Иштта кхечу аятехь АллахӀа аьлла: ша диканиг динарг милла велахь а, боьршачух я стегачух, ша Делах тешаш а волуш, оха вахор ма ву иза хазачу дахарехь. Вайн юкъараллехь меттиг ю церан, иштта динехь меттиг ю церан. Боьрша нахана тӀехь ма-хиллара декхарш ду царна дино тӀедехкина. Цаьрга суна дала долу весет ду уьш АллахӀах кхерар. Шаьш деш долу Ӏибадаташ тӀехь мало цара ца яр а. АллахӀах кхоьрийла иза шен хӀусамден муьтӀахь хиларехь мало ярх, шен бераш кхиадарехь мало ярх АллахӀах кхоьрийла иза. Шен цӀийнден хӀусам ларйойла цо, иза цӀера ваьлча. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: зуда Ӏу ю шен цӀийнден цӀа чохь, цуьнга хоттур долуш ду шен куьйга кӀелахь хилла долчух. Иштта коьрта долчух ду-кх цо шен духар леладар а, къиношха ларъялар а, эхь-бехк цо шегахь хилийтар а, шен хӀусамера иза ара йолчу хенахь дино хьехна долу хаза хилла долу гӀиллакхаш цо шегахь хилийта дезаш ду. Ара йолчу хенахь духий тоха ца мега цунна, меттаза духар а доьхна, шен дагахь ша кечло моьттуш, шен цхьайолу меженаш оьхьуш ара ялар хьарам ду цунна. Шен дегӀ хьулдеш долу хьиджаб, духар тӀедоха деза цо. Боьрша нахана юккъе эхарх, цаьрца Ӏеяларх ларъяла еза иза. Шен сий лардан деза цо. Вон ойланаш йолу, ша Ӏехо лууш болчу кегийчу нахах гена яла еза иза. Хьиджаб лело деза цо. Лекха сийлахь волчу АллахӀа аьлла: «ХӀай пайхамар, ахь дӀаала хьайн зударшка, хьайн йоӀашка, муъминех зударшка, шайна тӀе шайн еха бедарш йоха духарш тӀедоха ала цаьрга. И герга ду-кх уьш кхечарах доьздангаллица бовза а, тӀаккха уьш цхьаммо сийсаз ца ба а». Оцу аято вайна хьакхетош дерг ду зудчо шен дегӀ хьиджабаца дӀахьулдан дезаш хилар. И герга ду-кх уьш бовзийта, къиношха уьш ларлуш хиларца уьш бовзийтар. ТӀаккха цаьрца вон хӀума дан шайн аьтту хир боций хаьа цхьаболу цомгуш дегнаш долчарна. Сийлахь волчу АллахӀан къамело вай тӀенисдо-кх хьиджаб лелош йоцучун наха сийсаз къамел цунна тӀехь дийриг хилар. Кегийчу нахана тӀехь духар доцу йоӀ гича, иза Ӏехай, мегаш доцу вон хӀума дан дагадогӀу. Оцу хьиджабо бусулба йоӀ сий лардо, цомгуш дегнаш долчеран вонах хьалхайоккху иза.